giyé gái no zaiyum, madrasa giyé gái no zaiyum, asé na? Holla dóri fariba, holla fariba, himmot no saya. Himmot no saya. Ekka lara le, indi gedi gedi lara. Hé? Asé na, no? Hé, lara sa, sa, lara no zaiyum. Hé, lara sa, sa, lara, lara sa, sa, lara no zaiyum. Hé, Islam lara sa, lara no zaiyum. Lara sa lok dóri. No? Ó kolima wala bái, kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lara sa kolima Allah. Na, ebe zora salute hole na, inde muke salute gore ya, gom gori mata lara, amra adai gora mi kamala babu. Kusa gora tomare babu to, insa beta tare babu to. Asé na, hoda ar silo ne go police ni muke. E ghore, e mata lara. Police ni muke, amar sir, ar hono osubida, amar kono dush nei. Uni korsu lage dore. Eta holo sohor bela. Sohor bela to dush nei dari diya, sunai dute. Hono osubida nei. Ei hísabe, ba, ei asé ne kono, ar sar kolima Allah. La ilaha illallah Musa kolima Allah. Bolo, bolo. Ar Musa eta tomar asé? Ar sar kolima Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar Rasul kolima Allah. La ilaha illallah Isa Ruhullah. Oto bidire age tara, tomar asé? Ar Rasul kolima Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar sar kolima ya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar Rasul kolima ya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ar sar Kuran 30 fara. Ar Rasul Kuran 30 fara. Ar sar Kuran maze surattu sura Fatiha, Alhamdu Sharif. Ar Rasul Kuran to surattu sura Fatiha, surattu sura na. Oye no. Na, na, na. Itara ze Kuran, itara ze Kuran. Beggín endilla, beggín endilla. Ze Arkan ziyan, Ar Rasul iyan, Ar sar iyan, Islami mazhab iyan, Nobi Rasulullah iyan, Allah Ar sar. Allah asé. Rasul Allah Musa alayhis salam. Tói Nobi Rasulullah, Nobi Ibrahim alayhis salam. Allah. Hé? Beggúnor Ar sar Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Adam Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yar fore Nobi Rasulullah, Nobi Rasulullah, beggúnor kolima Allah. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tóile decó ekkán kolima uggwá, Kuran uggwá. Allah Rasul hoiyé de, al muslimu akhul muslim. Musolman, musolman. Kolima foitté tóile, hok muslим fukbillah. Nin fukbillah, ore kual bada. Hok muslим are kual bada koi, tora kual bada, tui thík asé. Sóibe, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allah jonnot no dibo, no dibo, no dibo. Bonda umbare, zibar bútore insa asé, hasarot asé. Ki asé? Tor fukuli asé. Hodi fukuli asé, fukuli kori diye bái na. Fukuli kori bái, uggwá fukuli kori bái. Uggwá, Rasid Omar kori bái, Shekh Muhammad Abdul Bazar, Kori Bazar, Kori Bazar, Shah Bazar, Mondur fura. Busidor mune, Rasidor mune, Saidor mune, Mondur mune, sair mune kolima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuran uggwá, Allah uggwá, Rasulullah uggwá, uggwá dóre, hei zama ara beggín bái bái. Ar sar dar Rasul bái bái, beggín dóilla, hon dudu tar boriya, ai tar deri bari, ano deri ar sar loito, la sutto ar sar dar Rasul, ar bari diya dar sar dar bari. Hore, yayo budo. Sale buda buli wala. No buda. Maramari diya hole. Ar sar dar Rasul. Ismail Has Nabi Rasul sar asé. Beggín maramari diye sar hata hole ya. La suttul kolima wala imandare. Maramari di bái bái diye sutto bái. Babu ko, mayu ko, babu Islam. Ma hawa, ma. Sar asé. Beggín uggwá, kolima uggwá. Ek mor bidot ek zaga namaz fore. Ek mor area wala diye. Ek zaga. Ek górot tái, ek kemot tái, ek talbalot, ek racon, hono forok nai. Ek dabe, ek singar, hér bútore tái baade hoódde, hoódde ar cúru gori fere ar sóbbi tare deri fere. Last ottu maramari diye, hér guri gari ar hók kan, ar bidar maze, ar decor maze, hér dekí mone hoódde, na bukila. Kengá diya? Í kengá lage? Agura huda ayo hoódde na bukila bole. Í kengá? Fundi dari din no za, to udai hoódde. O dawar sile ne, ya kengá lage? Ar bidar maze ar gora dai, hoódde tor hon na tui bairo. Ami oi jone sile to. Na to. Zibon duniya mane ar ekkán hotá hoil. Añí mesal di añí boli, onora cúne to mosala, añáttu bou asé, añáttu ki asé? Nai, asé, asé. Kintu añí na bái di buli buli to lab asé. Te tohón añár bou añár górot di diya, ar uggwá Allar banda boi asé táke. Ar hoódde, ere ar uggwá hoódde, hoódde iman, córa añár bondú. Ar hoódde, de añí húna, bora añár bondú, ar za bili gora, ere ar hoódde, ar húna. Hoódde iman gura añár bondú. Há? Tui gura añár bondú, tui baba kase bondú ni, tui ki baba kase añár bondú? Hoódde na, ar sura, ar bondú, ar bondú, ar hoódde. Añár bou, añár bondú, ar sura, ar bondú, ar bondú, táki bole añár bondú. Añí zodi hoói, thík asé, tóile tor bondú buli hoó, gura añár iskul ot madrasat tóile añí bana táki. Añí ki hoibo? Maulana Musa naki Muhammad Yunus? Sordara. Añí Muhammad naki Yunus na, onora ki hoó, añí ki Yunus hoó? Onora guccá no óiyo. Tará hoódde Yunus, cúndor mela tái baade, beliware dehero, mana goribar cókti asé, tor zodi lagai de, tará ki hoó? Yunus, tattú dur no la, hoódde, ar zona hoódde, hoódde, abar tuáñr bou ete táke de nizar hoódde, hoódde ador lagde bole. Añí ki hoiyí? Ador lagde bole. Ó, Kolimawala bahadur buli tuá, ó, Talfalor tolor musolman. Hoódde huzur, mak bagile félaiye ki goittám? Ki hoó? E dol bali, yián ki hoó? Dol bali mani de. Ebar dol, bondú mani dol bali dile dol bali, yián ki hoó? Ebar dol. Ina onora ina hoó, yián ki hoó? Bondú mani bidot to dol bali dile ki bana? Hé? Hainda mara, tui no hoó, tui hoó na. Hainda mara. Hoódde huzur, zaito mone accíl ni? Añí de nana ki hoibo? Hoódde zaito mone accíl ni? Tui no zaiba? Mak bagiye bole, bondú no félaiye bole. E asóle de añára fetta mata zaito. Añí ere na tu zuri añí de ko. Koli bole bondú. Islam mane asé na? Islam cída tar na, Islam mane kúda nai. Cúda hotá. Islam mane ki na? Islam honodin ar zonottú lolo, Islam honodin ar zonottú lolo, Islamor maze rohom asé, ekram asé. Islamor maze ettún maze ar boi gore kolimawala mare, kolimawala bonore, dagul ko musolman mare zulum gore, yián sai táki to hor sobore sobore. Hé kira? Hé sobore nai. Yián mane kira? Hoto huzur ki goittám? Ek góror maze oinno ek gór furi zaibo. Ar zone durud shorif fore. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Baba, Allah, Rabba. Sasa, oi dua, hoda durud shorif fori. Hitare hen dua na de, dua de ba. Ora onderi kor furi sari ba. Kar hitare gula gula gua. Furi ora zori furi sari ba. Ene durud shorif fori de. Fira dile gula na. Namaz fori bande, sasa ki hoba? Hoda namaz fori. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Ora tu beri gula gula gua de. Tani ore ni lage dara tai. Hé durar maze namaz fori bani du, hare basa. Hare basa. Zalimottú bonore basa. Kolimawala mare basa. Onduttú ondu basa. Yián Islam. Islam buzurgo, buzurgo, zere buzurgo. Hoódde Rosul beci cída, bana cída no mane Rosul hamfara man fida diye din no. Rosul fida diye din no, no, no. Hoódde Abu Bakr beci cída, ekdin bismillah sára to suwab dile, Kuran theng no dile, Yahudi fua. Cída beci to kichu no. Ya ayo, Islam cída, cída, cída. Zedin Kuranor raga dabi mane, ar cída táile tar hoódde cída. Hé cída, hé Islam cída táile bole. Asé na? Na, na, na. Hé hísabe, Kuran buzaitam sa. Lahasottú báiye báiye maramari di, kiyé maramari? Nafalaiya hone? Maramari. Ek, dui nombor, hoódde huzur, tuáñr bou nizar bái, hoódde tuáñr bou fuare mari kena zar, honna, folanar bái, tar dui bái bole, tuñí ki hoó, hoódde ador lagte bole, hajina ani dibo. Ar ki hoiye? Ador lagte bole, tar dui bái to hajina ani dibo. Ar zodi hoi, ó, holizar kolimawala bái, zaro, hoódde ki goittám, mak bái to ador lagte bole. Hé tolla añár górot gúm za, añár madrasar maze age, añár morkozor maze gúm za. Hé tolla añár baba boin endor gúm zar. Hoódde mot bagi nai félaiye. Híyan mani mesal yían, añár bouware zodi ar ekzone nize ador lage ói sai de, tui yó mara mari hoibi. Añár decór mazé ar ekzone gúm zaibo. Añár hókum, añár madrasa, añár morkos, añár mosjidor, ze zagar mazé Buhári foraile, Muslim Córif foraile, ze zagar mazé Kuranor kalim soile, hé ze zagar mazé Kurani hókum no solile, ze zagar mazé mosjid madrasa asé, toblig asé, hé zagar mazé mogor fuainde, beiman ókkole agibo, mutibo, házar házar maa boinore zulum goribo, tuáñra sai tákiba óile. Uta dole dole sa. Ador ador tuáñr. Añár bou zibonor mazé añár bou fedar óittare, lera óittare, adur óittare, añár bou niróc óittare, kintu ibá añár bou, ibá añár bou, añár hoiyat rokto, uc matár demak cúddo táite, añár bouwor dagar zonaibo, añár bouwor lahar zone musafa goribo, kokóno bordac goribo na. Zibonot bordac no goribo, añár gat zodi rokto asé dóre. Hoódde huzur tará bordac gore, hízara ókkole bordac goribo. Hoódde huzur añára ki goittám? Ehón baire baire tákar ar somoi nai. Héra ARSA, ARSA bóle baire, añí manúicore aijja hoó dilam, añí ARSA re support gorí, Thaingu ARSA, Deligut ARSA, Sulait ARSA re, subhanallah. Ze ducmoni goribo, ki añí códdo manúic ki? Ze dil lodi bóle, dil lodi bóle, dil lodi ARSA, subhanallah. No hoódde sára, ere beggún añára indar bóle. No zobo tuáñra hono dorkar nai. Gilgil no táki, ar din dura dibar tui. Hoódde mar, kiyór mar? Ekdom dorkar nai, kiyór mar? Bout zone Amerikar tui, Kanadar tui, añáre galali gore. Tarik hoódde sena kuri, fala kuri, dasna kuri. Islamor mazé galali asé na? Kintu bála manúic galali goribo na? Añí manúic ókkole ehóno ek bosór óiye galali gorídde. Tarik hoiye 2 lak tiya diyo, manúic ókkole zara biri biri gorí. Ar mobailt asé. Yar fore ar hoiye de zena goribo, zena goribo. Dalal mora dalal. Ar zibonot hono, ar sabtu sahara no hái, ar sukriya no hái. Honikka tiya era hore hera bola bera. Tiya hono goribo. Ar mutu dai. Hono nobi songor hono Islami, hono dolottú uggwá sahara ar otor hamari no hái. Faila are dolore ar sahajjo gorí. Faila are har tiya are dolore ki gorí? Sahajjo gorí. Ar honikkare, honikka tu kina hái. Allah ta buzai no fare. Toi añáre to den tuta galali gore. Islamor mazé galali asé na? Añáre buzai lagto de. Bái, óre hoó din hotá bul, e hotá no hoó. Hotá mane Islamor na hotá. Hono honikkar hotá zodi bul ó, ayat zodi bul ó, hadis zodi bul ó, ki hoito eta? Añí ehón 100 bar razi. Ar hadisot, Kuranor ayatot bul óile, ki añí hono Abdul Kadir Jilani rahmatullah alayhi, añí boro mufassir no, bul ói fare. Házar ustad ókkol asé, añí sob somoi hoi, ar hono Kuran hadisor hotá bul ói táile onora dahái diba, añí hoi dilam. Kiya? Añí hotá óile cíkiyóre cíko, cíkiyóre cíko. Añí hono beggín sóri no, onora bul ói fare, kintu bul óile, ó halal fo hala, hé hotá óile na, añí no to onora. Hé hotá óile na, buijjó, buijjó da hotá, añáre hoó din mubarak. Dahari, zena gure dalali gore, Amerika, Kanada tun dai. Hoóde ki hoóde ARSA dalali gore, eto din no gori, aijja hoóde Amerika wala, Kanada wala, ó bidesh wala, añí ARSA re support gori, dhonnobad ARSA, dhonnobad Alamin, thank you ARSA, suno, ARSA re. Aijja añí jan dibolla razi, ar beri foijjonto ARSA re kurbani dibolla razi, subhanallah. Kiya? Za ARSA re hoóde tuáñra zibonot no goro. Hoito hoito hoito. Cúno hotá, hotá tora mariyum, ar bagor baicca. Ain durbono. Moribar age hotá no hoi zaiyum. Hotá, hotá tara no hotá, himbe kin dara. Ze hono alem hoi za. Sori zoggoi, imamoti zoggoi, beri utto zoggoi. Kuranor hotá ma zella, zella hoi za. Said dolor dalali gore bout alem asé, waz gore diya. Asé na? Matá hóraf ói zaibo. Ere waz gore de alem, ere ari gare. Ze gari gu, ze hotá to hoi. Hotá video goitte no zaiyo. Moli manúic ore fara dosra. Hene aro onno dhoronor hotá. Hene direct ko ekbar hoi ARSA huzur. Ekbar hoi ARSA huzur. Ekbar hoi Islami mahazur huzur, ikke ikke tangbe. Ki honde zatiyo Abdullah ibn Umar bái na Abu Jahel or hore diki. Sóiyi dol uggwá. Islamor mazé ek dol asé de. Islamor mazé asé. Ó zati gura hudun asuwa. Isa nobire mane, Muhammod nobire mane bole. Direct hoóde. Zat diye duitta, roibar din Kiristan dhormo palon gore, mosjidor adda hañsé no za. Hoóde añára Muhammod no mani, Allar mani de. Kafer ne musolman? Há, kafer ne musolman? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Allah hoódde tottú añára aiyé añára do. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فاتبعوني, millata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ze Rosulore no mane, Allah hoódde añáre no mane, imandar no mane. Hoódde añí musolman mani, táke de musolman mani, gura háiya ga hadde, dormo falo gori Kiristan. Tuáñra sáte no mane, gura háiya ga hadde, sáte mora añí waz gori aiccí, hoódde uzi na, gura háiya ga hadde niyole, Kiristan dormo falo gore, itara Islam no. Muhammad sallallahu alaihi wasallam no mane, Isa no mane, waz gori no mane. Hé hísabe, hodolot táke tara, híyan mani, e dolotor dhoinge, o dolotor dhoinge mani musolmanor dhoinge hogora, har dhoinge hogora, e kafere hoti gori no fare, munafeke mare. Rosulore zeddúr hosto diye, beggín munafeke diye de. Har hone diye de, Abdullah bin Ubay, Rosulor bize 10 theke 12 bosór foijjonto namaz foijje. Yar fore, Allar fokkóttu message aicce, Jibril aicce, "Ya Rasulullah, Umar hálot kame na." Hozrot Abdullah, Allar buzurg, Jibril hoódde mutwalli kata itiri munafek. Allah hoódde itiri munafek, ite ottu dari raki, tupi raki ore, gura háiya ga hadde buzurg banai, zeddúr házar házar kolimawala sahaba cóhid beggín gori. Tuáñra hono hono bosó, hono beggín gori. Yá, yó, onora zara ulamaye keram, zara waz goró, zara imamoti goró, zara mehénot goró, zeçé goriba goró, bidecót decót, dalali goille ek zobor goriba ek dol, ar subaile goró asé ek dol tákibi. Islam hát goille ek dol tákibi. Nobir sunnot goille ek dol tákibi. Yar samne ek dol, sair dol dalali goille maincóre ek dol golot diya lagibó. Añí manúic aijja hoódi, añí hono dolor dalali nái, añí ar asá gorí. Subhanallah. Subhanallah. Ar asá sabur gorí, ek durotto sabur gorí, inshallah, Allah añí manúicoré, bucito rasito mondu zaiyóre, Mog bagir sáte jihad goríyore, ma boinore Mog bagir mukottú alaga goríbolla, nizor rokto dibolla Allah kobul gorouk. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم إني أسألك شهادة في سبيلك. اللهم آمين. Hotá bolo na, hotá. Hotá to bolo na. Hé? Oi da tu kore da hotá. Hé, oi buda, hé, kele buda, hé, da sia. Hé, Yesus. Hoto uzu aró sára bálobaci, kintu bou saitto banda. Aró sára bálobaci, sinkam saitto banda. Aró sára bálobaci, mujahidore bálobaci, dada saitto banda. Hoto uzu amra mujahidore sób bálobaci, na forzonto par óito banda. Sób bálobaci, bálobaci, hamdala bálobaci na lage, ekdom oboicco, keén bálobaci. Ar no báco, báco dóile Arkanor rediyo. Ze Arkanore bálobaco, Arkanor rediyo, hotel rediyo. Ze Arkanore bálobaco, Arkanor rediyo. Zubane bálobaca no laibo, zubane bálobaca no laibo. Hé dun bálobaca kintu hafar de laibo. Ere gorom hafar de laibo. Ar sara bálobaca no laibo. Zodi bálobaca no dóre, Arkanore zodi bálobaca gore, Arkanor zominore zodi hók loibolla, Islami hókumot dara zodi hát lage, zubane hoile no óibo, córir loi hátiyar loibo Arkanore bálobaci. Hoile hoile, na hoile, añí ekkán udahoron diyó de, na háñsi mane, háñsi mane hono. Háñsi mane hono. Añí ekkán cúru gorí, añí cúru gorí, aró asé. Hé hísabe, Añára ki hoibo zane, añára gorib gusá, beci guri hoite. Ei hísabe, añára har gusá. Ekzon huzur añára sekretari laga, añí to huzur ekcó hoite sekretari. Ore dami sandal nai asé, no laga, añí to huzur sara ki hoibo sandal la, asú nai. Baitá jo, ar boro hoiyé, hotá ila, ar dile bidai. زندگی میں کر ملوں گا تم کو تابوں کا ملا۔ Ó, tuáñra ki añára tuáñra de, tuáñra añára. 28 bosór gorí to zindigi. Tahóle to tuáñra bálobaci, tuáñra bálobaci to. Yarul Islam, yarul Islam, asé na? Hé? Bout zone hoó. Hóde Hozorot Musab bin Umair cóhid óiye. Hóde tuáñrattú cóhid ówa foribo, ebar baki darbare. Hóde Hanzala cóhid óiye, hóde Amr bin Jumuh sahaba cóhid óiye, Hozorot Umair cóhid óiye, Hozorot Hamza cóhid óiye, Hozorot Yasir re beci hosto diye, Belal ore fite, radiyallahu anhu. Hamza ore fite, Abu Bakr ore fite, Hozorot Usman ore cóhid óiye, Umar ore cóhid óiye, beci hosto diye, onora to enne, maki maki hoó. Huzur ókkole no hoó, ó Zubair, Hozorot Habbab, Hozorot Zubair, Hozorot Hanzala, Hozorot Yasir, Hozorot Hamza, Halid bin Walid, Hozorot Abu Bakar. Zará hoó, cóhid óiye, Mokka hosto gorí loiye, zará hoó, ó ulamaye keram, tuáñra age toiyar ó, maik bad do. Maik bad do, dagor zodi cula há, zar diriye, sigaret háibo, hobar hobar. Asóle na, dagor orde sigaret hára bondo, kintu gulli kare, mane, zar diri mane na, ze waz goró, ze boyan goró, ar oto cúda, tuáñra galali gorí, ar zani, hobar galali goró. Dari kare, bon dike hoiye, ar ene boyos asé. Tarfore Sinno Fadi Samar boyos hoiye. Ehón hoiye ducmon boyos. Ar honikka ducmon no. Honikka ducmon ar hono dalali no gorí. Añí Allar Kuran dóri hoiye, e Kuranore ar diyore hoiye, añí Arkanor dalali gorí, Modinawalar dalali gorí, ar dalali óile, ar niyot óile, Arkanor mam, Busidong, Rasidong, Talmazar, Bolibazar, Mondu, Busidong mune, Rasidong mune, Saidong mune, Mondu mune, sair muner kolimawala musolmanore bagir zulumottú basaballa, Arkanor maze imani, Kurani hókumot solaballa, añí dalali gorí. Ar hono dalali gorí, hono dalali gorí. To biccác no goille ham dehelo, cúddo noile hoi dibi, noile hoi musul. Ói munafek mora, asé na? Dari ke Amerikattú galali gore, Fransottú galali gore, Saudi Arabottu galali gore, hoó de Allar pak zaga. Ore dar sila gore, lom sila, tara hoó de Mokka de Modina zaga, zaga de na bhag de. Hoó de kiya? Kiya mani? Tara Mokka zaire, ar ma bone galali goitte, ar bone zaga kuta goitte. Mokka sila zaga goitte. Modinat zar, zere sahaba keram rokto de, héne Allattú dua goijjé na, sair dolore ek dolor bolla dua goijjé na, ek dolor bolla dua goijjé na, héne zere galali goitte, ARSA r mare ingo du ingo hobe. ARSA r mare dekhi, ARSA r mare bole na, namaz ka baziyo, ek dolor speaker to hobe. ARSA r mare bole na, ARSA r mare bole, ARSA r mare bole, hadis bole, ARSA r mare bole, ARSA r mare alim muhaddis nai, ARSA r mare bole, Islamot asé né? Buzá giyé tui Kiristanor dalal. E tofsir porjonto aijja sori sonda porjonto Rohingyar beci hail dukun. Zaki bata. Hoi somoy ki? Desa bondo ói zaibo, ar bout din hoibo na. Hodin dibi no ariya, hodin goriya. Are tare dibo na, are tare yaro. To aji bolo yaro. Are ke bolo, are bolo. Ita normal thake na thake. Are ya sabde. Are, ate ko bhai aap beci. Oi, tuáñra ghore zai aji, ai, tuáñra ghore zai. Ar zai rasta asé, tuáñra ghore zai. Ar kono bepar. Ekka, step lage na, amar ki kore? أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. Ekzone hoódde bóle, hoódde añí bouwore bálobaci, hara bálobaci, ar hoódde górot goríte bouwore hoódde I love you, hara hoódde. Añí ekká de hara hoódde, hara hoódde, I love you mani Ingilícot hoói de, híte Ingilícot hoói de, I love you hoói de. Yián fúnile de aijja madrasar boro ustad, Maulana Abdus Salam sáb, tui ekká tuli dile boro ustad. Dóktor muhaddis. Kibar boyan tuli de, bouwore na hoódde, ó Rofika, hoódde, ki hoódde, hoódde I love you. Hara hoódde. Ói, niyoti bái sáb, hoódde, hoódde I love you. Dui zone I love you, tin zone I love you, asor zone I love you, niyoti bái sáb I love you. Bana I love you, I love you. Bouwore, hoódde tui bana I love you, tor biri, tore bálobaci hoódde. Hara hoódde. Bouwore hoódde tui Ingilíc no buzós de, tui Ingilíc ki hoódde? I love you mani ami tumake bálobaci. Añí tore beci bálobaci, óile holizar bútottu bálobaci. Hara hoódde. Bouwore bóle, ebe cót cót. Ó Rofika, dorza kúl, aicce, dekí bóle, hoódde I love you. Niyoti bái sáb I love you. Bangla bái sáb I love you. Ita tui ar mazar nai. Hoódde tui ar mazar nai na, tore bili beci ador lage, tore hoódde bálobaci. Bouwe hoódde, tore I love you, ar tui test gorí sabi. Emtihan gorí sabi porikká. Hoódde thík asé, bazar, hoódde aijja de beton faiyó, bazar zaiba. Hoódde Allah, dán kitta aníba faribá, iri cúddu aníba faribá. Buzíle, zol fai aníba, tol tol sai, ilim no saniba, kon nisa uggwá tin bar ki gora. Thík asé, kintu fara fara tiya ni dibo na. Fuain fuain gula beki kinne, fadde ilim no sani diye, bou de ilim no sani diye, leki diye. Sasa, ilim ki do? Hoódde 1800 beci bar tolla, 1700. Fissa házar gori. Mane ki asé na, amol dóra gori de. Zara cómo futi mane, futi mane sino na. Házar futi practice gori. Yar fore dán kitta ene dekiye, hoódde 1400 bar bar bar. Loiye to bole Bangla ba 250 tiya. Yar fore zai Yusuf Juda loiye de 700 tiya. Bar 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 950. Ui, ui. Zan fare de, holla. Hei hei házar bar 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 loiye. Muntu diye bou, muntu diye bou, abdu diye. Bou bazar hoile doro doro deke. Ori kine? Hoódde I love you. I love you keta you ba? Kiyór I love you? Hoódde ori bichar gori dite. Eta I love you hoiye hoiye. Hoódde kiyór tor bhalobasi, kiyór bhalobasi da? Ar maiye fele na, futte ilim no sani na. Hoódde bini saya, tor 1800. 1 kezi hoódde. Eto boro boro hoódde. Tor dán kitta yara doi de Bangla gan. Hoódde Bormar gan 1400. Hoódde? 1400. Hoódde tola yara ni do. Tor zol fai inji lutura lutura hara. Hoódde bini zol fai ta dala tola hoódde siya gore. Hoódde la ina tola hoódde de. Hara de. Tor zu daga Bormar gua 950. Iba 300 gori diya. Héddur mazé bou dán mari hoódde, "Ó amar dulabái, tor 3 lombor I love you laiba." Tor I love you 14 lombor, tor I love you 14 lombor, tor bhalobasa 38 lombor, tor bhalobasa laibo, laibo, laibo. Tui añáre bhalobasar de zubanottún, hontún, holizattún no, ontorottún bhalobasas, bhalobasas. Añáttu tore no laibo, no laibo. Buzítar na, na mazá. Asé né nai? Yá, yó, hoódde añára Arkanore bhalobasi, Ansare bhalobasi, Mujahedore bhalobasi, kintu Arkanot zani fariyum, kintu Arkanot zani fariyum, kintu mal sompot di no fariyum, bour ari gori no fariyum, Arkanore bhalobasi, bour mane din gori no fariyum, Arkanore bhalobasi, baf báire di no fariyum, Arkanore bhalobasi, dua, borda borda Arkanor dua, bondo gori no fariyum, hare bhalobasi. Gattor bota, he, he, la, asole dua asé. He? Hoódde añára Arkanore bhalobasi, Ansare bhalobasi, Mujahedore bhalobasi, kintu boli bazar market eri di no fariyum. Hare bhalobasi? Kintu bhalobasi, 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 kintu hare bhalobasi? Arkanore zani fariyum, market eri di no fariyum, building eri di no fariyum, car eri di no fariyum, gari eri di no fariyum, villa eri di no fariyum, tel bala gori eri di no fariyum, SIM card, ration eri di no fariyum, gas sula eri di no fariyum, bou eri di no fariyum, kintu hare bhalobasi? E hát dóre, ó bou ore I love you hoibo, zubane hoódde kintu ilim no sani dóre, kintu bhalobasi. Yá, yó, ó holizar bái, añí onora háñsi balla hoi dilo. Zara zubane hoó, Arkanore I love you, tor I love you ketar gul, tui Arkanor zubane hoó, I love you tara gul laibo, bhalobasa no laibo. Eddurar mazé jihador fucak baade, hodún jihador fucak, sada hor, zubba gan diba aro, sada hor, kofon loi kiyalot bani, na fottu jamara, tor buzai giyé de tui Arkanore I love you. Tui Arkanore I love you. Ere ta zodi hoó, añí Arkanore bhalobasi, no laibo bhalobasa. Arkanor ze fua baáre, ibá óilde sóitto mujahid. Ibá óilde ki? Sóitto mujahid. Sóitto mujahid. Faibo de incállah. Allah sóitto mujahid gori dibo. Allahumma amin. Zara bidecot, arekkán hoi di, zara bidecot, Kanada, Amerika, Australia, Malaysia asé na? Ítara galali gore de. Hey, Bormar mazé hoóde, ki roiye hát dito, he? Tuáñra kiyólla waz goródde, munafek ól, zena guror, hoóde neile, accá thík asé. Ere ma boin ókkol zulum gorí dikké né tara? Tara, Amerika wala dikké né? Mobile dikké né? Zulum gorí dikké né? Zulum ya gorí dikké né? Bormattú Rashid Musid Monduttú Laj Bái Bái, Shah Fodiya, Zadi Murad Bangla Hasan Mada aiyé din dikké né? Dikké né? No de. Tóile de, tóile, hítara, héntu tar, héne zone no de, ma boin ókkol zulum gorí de, no de, házar házar bafore, mare, sodor forai giyé, hor zama de aiyé. Zama de, házar házar zulum no gore, Amerikar maze ziyarot gorí, AC garir maze zuri, air condition maze engori boiya. Mobile engori diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To tui jana. Agra, wala gudi, oda assalamu alaikum, wa inna lillahi. Boina, boina, boina. Oda, ai, falana. Ai, falana, bout din bade házir óilam. Tui ek dine házir ói. Tui to házir ói, házir ói, házir ói. Agra, mobile muk dui bade, házir ói, obosta thík nai. Beggúne zuwa kéla, zena gore, beggún dóngco ói zagói, ettefak nai. Kintu zibon bái, zuwa dóre. Háram zuwa dóre. Hoóde ettefak nai, hoóde gibot gore de. Mobailor maze hóbor hoór, tar mukót dari nai. Mobailor maze hóbor hoór, te Rohingyalla hoór muhábbot nai. 1000 tiya no de, ma boinor zulum de. Mujahidullah tiya no de, bana gorani, hóboror ketabur, hóbor no laibo, YouTuber hono, hóbor añárattú bidecor hóbor no laibo, no laibo, añárattú ekkán óile ehón hóbor óile, Arkanor maze gansa mari baire. Yar maze asé ne? Tui mobailor hóbor sábana somoi asé? Namaz ekká bazi ó. Hotá betar hotá diya. Hóbor sábana somoi asé ne? Ere kemfot diya hotá dari, tara hábalai. Tara hábalai. Añára hábalai óiye de, añára honikar ducmon no, añára honikar ducmon no. Ó bazi ó, añí ekmatro beggúnor afon, kolima wala musolman. Añí ducmon beimanor. Har ducmon? Beimanor. Hoóde uñdure diyalla in gore, oinno dole goille no gore de. Añí onorare Kuran ot de hoóde, añí diyalla dagari gorí de. Diyalla dagari gorí de, ekbari diyalla hoóde no gore. Añí wahaz goribar niyot nai. Kiyá? Añára Arkanor zomine laf marer, añár hók háiliyum. Añí zotodin basi así, añáre añár maye zormo diyé de, biya diyé de Arkanor zominot. Añár bafe zormo diyé de Arkanor zominot. Añí córottú dhoór de Arkanor zominot. Dán kura, nara kurare, fuan buzí de bol gorai Arkanor zominot. Córottú boro óiye Arkanor zominot. Dán kurare, héndilla, murare dán kura banai de mire hári Arkanor zominot. Añár bira, gas lagai, háttol gas, am gas, suwari gas, naijjol lagai, magbagi beiman, kolimar ducmon, Rosulor ducmone háito kokhono sombhob hobe na. Ma boinor zulum goitto, añí Imam Husén ziyada zotodin táki, ar no tákiyum, no tákiyum, ar ehón, Allah, Arkanor maze jihad, Allah borosa óiye, onora ói, onora Allah ói no hoi no fari, Allah borosa óiye, añí Imam Husén waz goribar thaim no, ere bor gum zaibar thaim no, fuaindor gum zaibar thaim no, ere duror maze ma bafor bondhu zaibar thaim no, dua loiyum, ma bafor dua gori diye, bouwor dua loiyum, ejazot no dile bouwor ketab. Dile dile dile. Jihad to Rosul zaibo, ar niyot óile Arkan ar rokto dibo, ar rokto dibo. Hoto din kene kori? Hálid bin Walid radiyallahu anhu, ekzone háit zone lorai goijjé de bole hálot, subhanallah. Omra hoódde, itara hoódde, hoódde, hálot, hálot na hoibo 30 zon, ar kessú, ar 30 zon, ekzone barai dibo. Hálid bin Walid hoódde, ar háit zon, itara 6000, hoódde kene go, tara murda, añára zinda. Tara murda, añára zinda, zar zubanor maze kolima asé, tara zinda, naki tara murda, mora manúic ere juddó goitte somosya ki? Óde Hálid bin Walid radiyallahu anhu dekíyore 30,000 fel gori diye. Tara din mane nai, nai, zara boyan goro, Hálid bin Walid, zara jihador alocona goro, zara boyan goro, zara ulamaye keram, imam odiyo, wazor moidanot, zara edumot goi, nize toiyar. Nize, fariba to inshallah. Ar tomra amade dui mas na, to dui mas baki ki hoy beci? Prottek zone hás gori Allah subhanahu wa taala sommanito uposthit warasatul anbiya naib rasul hazratul ulama ikram, obradran Islam, sommanito pordar bútore ma boin, sommanito priyo Bangladesh procason báira, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa taala Kuran Pakor maze formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. 13 nombor fara, 13 nombor sura, 11 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala zanai de, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ottókkon foijjonto Allah e koumor hálot no bodolibo, zottókkon foijjonto nizor hálot no bodolibo. Zottókkon foijjonto Ottókkon foijjonto Allah e koumor hálot no bodolibo, zottókkon foijjonto nizor hálot no bodole. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó banda, ó banda, ó banda, zodi osai cánti sai, wallahi, jonnot sai, moror baade jonnot sai, koboror maze cánti sai, ei bodu alor banu alor cánti sai, Arkanor zomin azadi sai, nizor bira sai, nizor gór sai, Arkanor zomin sai, Allah bhagore, Allah, Allah, añí dibolla razi. Ar dibolla razi, ó Allar banda, ottókkon foijjonto tui ar maile añí no bóliyum, tor hotá añí no bóliyum, tor hotá añí no bóliyum, tor hotá no bóliyum, no bóliyum. Zottókkon foijjonto añí fal marile, tui ar hotá no manos, añí tor uore sára no dos. Ar tor uore ki no dos? Sára no dos. Hoda Arkan sai, cánti sai, tel balo tel hoda kun ki sai? Cánti sai, kintu azan diye mosjidot no zai. Ki sai? Cánti sai, kintu mosjidot zai no zai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ó Allar banda, tor duar, tor bebsar duar, bou, bou, tor sompotir duar, sakrir duar, rizkor duar, ai Allah, muazzez Allah, ó Allar banda, Allah, ó banda, muazzez Allah, Allah bole asman duar, ó Allar banda, ó banda, rahmotor dorza kúla, rahmotor dorza kúla, mosjidor dorza kúla, mosjidor dorza kúla, rahmotor dorza kúla. Ó banda, ar sejida de, ar zodi sairbar sejida de, ar zodi anctobar sejida de, ó banda, ar fajor taim, zohor taim, fal mare de, fal mare. Ó banda, hé zodi ancto de, alada dua gora no foribo, Arkan sai gora no foribo, hé bútore asé, hé bútore asé nai, اهدنا الصراط المستقيم. Allah, namaz foro na. Nai? اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ar dua gora no foribo, no foribo, no foribo, namaz foille dua. Namaz foille dua. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Hé bútore dua. Hé bútore ki? Dua. Ó banda, namaz foille dua. Hé beggín asé, beggín asé. إياك نعبد وإياك نستعين. Ó Allah, tor gulami zodi tor modot sai, tor modot zodi asé. Hé beggín asé, ó banda, namaz foille dua, استعينوا بالصبر والصلاة. Ó banda, namaz for zodi tor modot lage. Ki bole? Namaz foille age, siyan sosiyan, añí dibolla redi, ek nombor dóijjo dór, sobor. Sobor, ek nombor maána óilde, lage, tottú mazé sábore biswa gorí só. Nombor 2 namaz, namaz. الصلاة مفتاح الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Namaz jonnotor sabi, namaz jonnotor sabi, namaz jonnotor sabi. Salator mazé sabi asé, tala kúli de. Bála asé na? Hé hísabe Allah hoódde, "Zotodin foijjonto añí tuáñrar hálot no bodoliyum, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Zotodin foijjonto tuáñrar hálot no bodole. Ó buzurg, añára ki goillám? Ó buzurg, banda, amar kolima wala, zibon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó banda, tui zodi namaz foijjós de óile, añár masjide namaz foijjós de óile, añár masjide namaz, ze fuaye bafor hotá dóre, bafor hotá moto sole, bafe al goitté óile al gore, bafe dán háitte óile dán háre, goru musole óile goru musole, bafor hotá moto sole, hé bafottú zodi dui hali zaga besa óile, fuare biya goraibo. Fuare? Duniyaittú mohór no dibo, ze fuaye bafor hotá no mane, tare hanaile no dibo. Bou toriba kuno, toriba, toriba, toriba. Hotá no mane ze, ya Allah hoódde, añár maile fuare, fuare, ó banda, ay, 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 ay. Añár rahmotor dorza kúla, asmanor dorza kúla, mosjidor dorza kúla, mobile sabaiyar baza nai, azan diye bondo gor. Duan goijjós baza nai, bebsa sunnot, azan diye bondo gor. Gari sola baza nai, azan diye bondo gor. Sakori baza nai, azan diye sakori bad. Ofis gor bondo, ofis asé bondo gor, azan diye ofis bad. Hoda ai chairman, ai mazi, ai neta, ai commander, azan diye commander, beggín bondo, bisar bondo. Bisar bondo, diye dhak Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, neta tuáñre dhak hor. Hon boro? Namaz da. Neta boro hon boro? Allah boro. Bisar boro hon boro? Sasa angel. Azan ói giyé, hote bisar gora boro, tor bisar ketar uore? Age azan. Age mosjidot za. Age mosjidot har hotá. Namaz da. Hozorot Umar dui zodi ekzon. Zodi ere zodi faitam, tahole hoitam na, Arakane hare ho, tel fal hare ho. Hozorot Umar hoil didi, sar, hoda ar hamare, Umar hoódde tor ham bad, edik ai, age mosjid gor, age mosjid gor. Hon hoiye, Hozorot Umar radiyallahu anhu, Hozorot Umar, Umar na, hodiya, لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Mishkat Shorif hadis. Hozorot Umar hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár Umar zodi zandore dhukile, héndu cóitan zai baro hali zaibo. Ya ki Umar, hoóre, Umar, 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 Umar. Cóitane dóra, ya Umar hare dóraito? Hare dóraito? اتقوا الله حق تقاته. Zeddúr dóra, zeddúr dóra, ki boli Umar, Umar. Hétolla Umarore dekíle, Umaror bisar sóitto, Umaror bisar hásá, sóthik bisar goríto. Ki bisar goríto? Fuaye bisar diye Umaror hañsé. Na bafe, Amirul Muminin, añár fua naforman, biyadob, hotá no mane, hotá no mane. Onottú bisar gora foribo. Hoódde ki thík asé? Hoódde tor hotá loi óibo fuare na. Bafe bisar diye de har, har bafare. Fua diye de hotá loi óibo. Gaur óibo. Hé hísabe fuare dhakile tor baf loi, tor fuare. Tui ki babar hotá loi manor, babar hotá loi manile, moronor baade jahannam ere di fira. Niu. Har niu re. Har niu re. Fuare niu re. Hozorot Umar juwan fua, ó Khalifatul Muslimin Umar, Allar Rosul hoiye, babar hotá no manile thíkana jahannam, رضاء الرب في رضاء الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Zalla baf ma razi talla, Allah razi talla, baf ma naraz talla, Allah naraz, talla hon naraz, Allah naraz. لا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. giyói. Hé hísabe maa bafor rahmoti zindagi Allah Allah rasta. Ó Halifatul Mursalin Umar. Baf mar hók, fuaindór uore házar házar asé, baf mar hók. Fuaindór uore fúzi faribo de. Faribo de fúzi. Hono fuainde maa bafor hók fúzi faribo? No faribo, no faribo. Thík asé, añár uore házar házar baf mar hók asé. Añár hono baf mattú kessú faribo né. Bafor ar biya bibi goijjé ar biya, ar digere jahannam. Añára bafe añárattú hók faibo, añí hono bafottú kessú faiyum né. Hozrot Umar rodiyallahu anhu hoódde, fuainde tinnán hók faibo. Héne to hádis uggwá hoiyé de, ar bóut hádis asé. Ek lombor mazé nekkar ma, dui lombor mazé bála nam, tin lombor mazé adob cíkka don. من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه، فإذا بلغ فليزوجه. Ek lombor mazé ki lagbo? Nekkar ma hoto e hoto, ar uggwá hádis. Ek lombor, bafottú fuainde ki hók faibo? Onora fisari buzé na, onora bana onora de, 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 hata. E babu boi, ei, boi, boi. Onora to buzila, onora to ki, ai jani buzila, sasa, boso. Onora mara sabile kene de, pura, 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 pura. Onora to buzila, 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 buzila. Bafottú óile giyán beza ói zaibo. Onora hijja mikká sai, onora din mikká sai, zan bebo, de lo tuya, e mikká sai. Are, tumar zai asé. Ki hoiye de? Hozrot Umar hoódde, Amirul Muminin, añára hono baf mattú, bafottú kessú hók faiyum né? Añár to bafor nam mari giyé, bafor hók mari giyé, añár fida. Añár jahannam añáre fida, thík asé, añáre fore fitto ni. Añár hono kessú faiyum né, tin lombor di. Ek lombor nekkar ma, dui lombor bála sai nam raká, tin lombor din cíkka, iman cíkka, Kuran cíkka. Hodar bafe tinnán hók ekkán adai no gore, ken goijje, añár bafe mammare, añár ammare ainne de, añár abbar rong sai, sega sai, model sai. Ki bole? Añár bafe añár mare ainne de ki sai? Rong sai, sega sai, cúndor sai, Dubai ola, Thailand ola, Malaysia ola, baf sai, añár hore asé sai. Añár mobile hore asé sai, cúndor sai ne, añár ammattú din o nai, Kuran o nai, Rosulor torika nai, Rosul ha. Añár mattú kessú cíki no fari, añár mattú kessú cíki no fari. Dui lombor mazé añár nam raikké de Kiristanor nam, tin lombor mazé añáre Kuran cíkka no de, din cíkka no de, iman cíkka no de, amma dabba loi bana hoijja de. Hoiye ha. Are bada bada hoiye diyo. Are aijja Kuranor mazé ek macor bad diyo de, inshallah. Abdul Karim buli, em buli, sada buli. Sóra hoiye de. Emon to hoiye de honnan. Motamuti fuainde hók faibo háttun. Bafottún. Ya mone rakó, añára bafottún de tola. Bout asé eriya. Hoisúri beci to bazar. Há. Bou gán zukte zane rong tong asé né, sega ken? Ora hakku, sega gasor. Din asé né, musalla asé na? Rosul óiye de fozor biza din. Rosul óiye fozor sega de no. Sega hakku. Sega de ki goribi? Hoto mole sáb tara fonná no fora beci beta, bara diya hade. Hoisúri bole, accha thík asé. Mole sáb tara hoiye diya keno mano? Mole sáb tara hoiye de dindar manúic di de Kuran sai, sega sai, gador sai rainno, to foi no de, mati tola fosil kubala, hore sondor sa. Hoisúri bole, mati tola fua, kintu bala, hoisúri ha, mole sáb tara, biya gara dinde tola. Añí madrasat zam buli, Kuran mazé zam buli, biya gara dinde. Guccá no onora, onora to asai. Hé hísabe, ó bazi ól, añár fottóm mouzu óilde, onora to zara bura biya gori félaiyo, tara to zamiya de zamiya de gore gore toba goro. Zara fuaindore biya goraiba, zara nadilla, fudilla, bairala, buwaniba, mosjidor bútore aijja Allar baitul toba goro, hanot doro, zibon foijjonto ar tiya sai, rong sai, sega sai, luwaillum, din sai, raillum. Ar tulo sai. Allah añáráre Hozorot Fatemar dóre nekkar maiya basar toufik dóuk. Allahumma amin. Ar amar mozid. Yá gala hoiye de mane, hoto huzur, fuain beci betal, mone mane na mara. Mouloviye Kuranor maze tabiz banai, tar bútore félai dibo faribo. Kiyá? Amma fojoror nomaz no fore, tahajjud no, esrak no, kitab sala no fore. Sói din no? Há? Hé hísabe bou anile tar ki óiye? Zara biya to mone asó, dindar bou aniba. Dui lombor zara baf asó, fuaindóre kotol no goriba. Fuaindóre ke tuáñra zalemor zulumor maze felo. Tiya gún dua ayo, fuaindóre kotol gora di, asé na? Zoutuk loi, hore, amar zoutuk loi, dui lombor mane ek kase ayo. Yar fore tin lombor, fottóm ekkán hoi. Fottóm ekkán hoi, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah subhanahu wa taala bole, otodin foijjonto, ó Rohingya bái boin, añárar halot no bodolibo, no bodolibo, no bodolibo, zotodin foijjonto nizor halot bodoli no fari, Kerala no bodolibo, Dhaka no bodolibo, gór no bodolibo, kessú no bodolibo, Arkan no bodolibo, zodi añára no bodoli, hoto zuban ki zodi number one, ek lombor maze fañs wokto nomaz, fañs wokto, zotodin foijjonto nomaz ziboni no faros, otodin foijjonto zodi cánti sai, zibonor maze cánti fabi ne, Allah Kuranot hoóde, "استعينوا بالصبر والصلاة." Ek lombor maze madrasa, sobor de nomaz. Héne zere asu, asu gore simma, mikká za, dol mikká za. Bout gore tar sáte asé, nai? Bouware dol mikká dile, bou uttor mikká dile. Ki zara asé, te ora di. Umar Muhammad zinda rakte hoile, ki ai na? To suli aram ne? Gussa no jai, amar to asai. Ek nombor, otodin foijjonto Allah tuáñrar halot no bodolibo, añárar halot no bodolibo, zotodin foijjonto añár nizor halot bodoli no fari. Huzur, añárar halot ki? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Azan diye zotodin foijjonto azan funibar fore mobile di no faros, bebsa bondo gori no faros, dukan bondo gori, sakori bondo gori, ofis bondo gori, bisar bondo gori, mosjid gori no faros, otodin foijjonto añí cánti sai, faibo na? Faibo na? Dui nombor maze zotodin foijjonto zoutuk diye eri no faros, dahati, zulum. Tin nombor maze zotodin foijjonto fuar hofazot gori no faros, fuar nekka sai, buari di no faros. Hore ya, ek nombor nomaz, dui nombor zoutuk, tin nombor nekka. Tin nombor yar hasa haram ne lagi bala. Ar ki sai? Cánti sai, kintu nomaz foitto farbo na. Ekzon hoódde, "Huzur, añára dua goijjó, uggwá tin nombor fua sai." Kiyá? Hoódde, "Alem mane tui bicar gora." Hoódde, "Dua goijjí, tottú murubbi óibo. Incállah, ek bosór óibo." Ek bosór baade aicce, "Huzur, huzur, onor dua amar kaze asé." Kiyá dua kaze asé? Hoódde, "Onor dua akku." Kiyá? Hoódde, "Dua cúndor goríle." Toi hoódde, "Huzur, fua no óiyo." Kiyá? Hoói no fari. Ar hono huzur biya no gore. Kiyá hoódde? Tui biya no goríle na? Ina kaka biya goríle ki, hoór biya goríle. Biya no goríle age fua no gore. Óibo na? Onora buzó na, onora buzó na. Óibo na? Biya no goríle fua no. Iya, iyo. Huzur, nomaz no fori no fari, mar kan sai. Ó, tar sira. Hamiya no gorí, samana gorí. Buzzó na, onora to asé, zodi aijjó tóile tel falot no tákiyo, incállah nizor dec asíbo no háiyum, nizor decót zaiyóre hákor kura gorí, hák kura gorí, moris kéti goríyore, al gorí, nizor decót zai nize hamaiyóre, halali háiyum zodi sai, aijjó óite ek nombor maze fañs wokto nomaz, Abdul Hasan, Allah beggúnore fañs wokto nomaz mokto dibo, Allahumma amin. Óre ya, alama nomaz, dui nombor zoutuk, nomaz, eri diyum, zoutuk, na diyum, fondala bo, sega sai bo, din sai, tin nombor. Kene? Añí arekka loi to hotá hoi. Onora asé. Uggwá cóñço bát areggwá boro bát. Urudu dusirir mazé gótona yián asé. Añárar ustad ókkole ekká añárar madrasar Maulana Usman sáb. Damat barkat Allah, añárar ustad ókkol zeddúr hoyat bazi asé, tarare nekkar hayat dan gorouk, Allahumma amin. Zará duniyattún giyé, tarare jonnotul firdaus dan gorouk, Allahumma amin. Hér bútore ekkán kitabor mazé leká asé, ek sirir wali sita, uggwá borbad ar uggwá nawa, uggwá borbad ar uggwá, dinwa eksa, dinwa, borbad, dinwa, kuri kuri rata kura, dinwa, eksa. Ei hísabe tók kura, Pakistani kura, dinwa tók kura, dinwa kura. Yá, yá, genda bad borbad. Ek sita wali sita ne muttazir khokar badi koshish karke dur dur ki baat horin ka baccha shikar kiya. Kitab leká asé. Cóno baigga, genda baigga de bor baigga dine dine mocuwara gori, sahara zai tuáñte tuáñte horinor só de. Kiyór só? Horinor só, age kiyal gori fúno. Hi hari kiyal gori fúno de. Horinor só de. Hi mare, ya mara gore, batu mari mare, dhora. Bade dile mara dhora, mara dhora, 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 dhora. Ya mara gore de hoiche. Mara gore de hoiche, a hoilla hari. Genda baigga hoiche, ayu. Ai age durai. Bor baigga hoiche, ai mocuwara diya ayu. Genda baigga hoiche, ai to diya ayu. Hem de to hoilla asé de ekkán. Ori ubba hoilla, hoilla ekkán. Bor baigga hoiche ayu, genda baigga hoiche ayu, sat hoi da. Ubba, dinwa ba, dinwa ba. Kintu mani borok di far oi pura di desh pura di zat ubba, zat ubba. Tohón iba hoiche ayu, uba hoiche ayu. Eto mazé diye maramari. Maramari dite dite ekzone ekzone maramari diye. Rokto agon oi giyói. Dañt or bondo óiye mara. Kene loge de dañte hor mari. Dine zon lola hore giyói, rokto oi giyói. Dine zone maramari diye. Ori mazottu tara dine zone kela hoiye de. Hori dañt hor. Hori dañt hor maramari dite dite. Lastottú en bafar loi tara ekzone mikká mikká zai boicce, ekzon maramari diye, are de, adá gori loi, ade gastala mikká mikká, ora to baikká uikká, dini bar, uggwá gastala, uggwá gastala, uca, ere uca. Ere tar bole loi bola. Ek nombor uggwá ciyalla tara hoijjar mazé durottu sai dekké. Ciyalla uggwá Ayatul Kursi bole, Allah ni Allah Allah. Tara moitto, hene jodi tara dine tara dine, ciyalla arsa arsa aiyóre, dua Yunus suri ai, hore dine. E horinor só, hore dine arsa arsa dine. اتنے میں اتنی سخت کہاں بات کی تھی، اپنا شکار چھین لیتی۔ Kitabot leká asé. Hé durar mazé dui cótti hono baki accíl, dini zonottún en dur goríyore, murar mazé dur gorí dekí dile hári gela, kina, dini zon maramari diye giya, ora loge, sóil ale bari na. Emni sa aite ke ciyale ni lagu dite, ora sa dike. Ebar ke sa dike, ebar ke dini zon, fal marile ciyale, Asmani dile, kintu hítarattú uçíbar ar cókti nai. Kiyá? Maramari di, rokte rokte ói giyé, noke de dát bari giyé. Ciyalla lastottú ítara maramari diye, horin no óiye, horin. Baikka baikka maramari diye, horin no óiye, horin. Ciyalla niza, aste aste niza niza zai, za. Hé durar mazé, lastottú ítara hoór de, tui ale, zodi añár hotá fúniti, ítara hoór de tui añár hotá fúniti. Tui añár hotá fúniti, añára dine dine zodi bák gorí háitam, holiza ekdom ekdom háitam, noóile añára háile tóre ditam. Osubida nai, gussa háile tui holiza háti dini. Dine dine zodi bák gorí háitam, ei ciyalla hákku aiyóre, añára fúnti no hoito. Yára fidaiya háilam, gorílam, ora loilam dui din. Oi ciyar gudi, yar fore, Waisa girisha, bala guribar somot maramari di ya piya. Tuiyo rokte rokte óiye, añárayo. Añárattú 11 din sikitsa gora foribo ehón. Ar ore fariyo. Lastottú hoijja diyóre nizor cíkar bahai de hone. Hone?